berantem nggak kelihatan. Hujan. Sepi banget. Sudah tidak ada orang lewat. Karena hujan dari tadi, ini dari maghrib. Udah ya, pulang dulu ya. Sian. Pagi ini masih kurang kali. Jangan dicap-cap. Masih ada. Habis 1 kilo hari ini habis. Belum ada yang donasi lagi. Gak apa-apa, mudah-mudahan ada rezekinya, masih ada rezeki yang buat mereka. Udah ya, Pak pulang dulu, mau ke Bandung soalnya. Yuk, jaga baik-baik, jangan berantem.